Mek sure seh yuh nuh leave di yard today, yuh know. Alright, baby. Mi a clean up and fi lef di yard. And mek sure seh di yard clean properly. Alright. Road man seh yuh can stop mi. Can't buy a bola. Yuh can't buy a bola. Can't buy a Yo, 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 weh yuh deh pon? Yo, why yuh, how yuh come out, bredda? How yuh come out? Bredda, yo, mi nuh want a problem pon di ends. Mi nuh want. Leave. Mi a go murder him, yuh know, man. Look how mi place dirty, man, and mi food nuh cook, man. And mi hungry now. Yo. Oh, man, dead, dog. Dead. Yeah. Yuh want dead one a di night night? A tomorrow night night. Free food? Yeah. Rum, rum and then rum and then. Everything. Belly full, bredda. Troubling. Pandora. Keem Law, AKA Daddy. Right there, man, I put in the work, you see it? So stay tuned. Back to the machine! The woman dead. Dead.